Sgiliau digidol. Sgiliau digidol yw'r galluoedd sydd eu hangen arnat i ddefnyddio technoleg yn hyderus ym mywyd bob dydd, yn yr ysgol ac yn y gwaith. Mae dros 80% o restrau swyddi'r Deyrnas Unedig yn gofyn am sgiliau digidol. Mae sgiliau digidol yn cynnwys defnydd technoleg sylfaenol, defnyddio ffonau clyfar, tabledi a chyfrifiaduron, Diogelwch ar-lein, Ystyried preifatrwydd, cyberbwlio a sut i ddiogelu data personol, cyfathrebu digidol, defnyddio e-bost, apiau negeseuo a galwadau fideo yn effeithiol. Creu cynnwys, gwneud fideos, graffeg neu vlogiau gan ddefnyddio offer digidol. Datrys problemau gyda technoleg, defnyddio peiriannau chwilio, apiau a meddalwedd i ddod o hyd i atebion. Dyma 3 tip i ddatblygu dy sgiliau. Tip 1. Ymarfer gyda phwrpas. Defnyddio technoleg mewn ffordd sy'n deherio. Golygu fideo, archwilio canfa neu greu blog. Tip 2. Dysga o adnoddau am ddim. Defnyddio blatfformau fel BBC Bitesize. Edrycha ar fideos YouTube neu TikTok am tutorial a chwilio am ddigwyddiadau gweithdy digidol am ddim mewn canolfannau cymunedol lleol. Tip 3. Gofynna, rhanna, cydweithia. Gofynna i ffrindiau neu deulu, ymuno â grwpiau lleol, nid agosau i rywun yr hyn rwy ti wedi ddysgu i ddatblygu ymhellach. Bydd yn ddiogel bob amser. Defnyddia gwefannau ac apiau rwy ti'n gwybod sy'n ddiogel. Am gymorth pellach, cysyllta â ni. post@profi.cymru @cynllun profi. Diolch am wylio. Created using Powtoon.